Tsali khu 297. Tsali khu 297. Kemethuo nu teicieko pevo, nie bu kekuo le kenu ca mo, a la Kalvari ki siekeshü, a situo mo. U kemezhie kide a khrie shi, a kejo pete va a tsüshü, a ruopfü shüphra tsüshü a tsü Kalvari ki. Puo die nu a puoma dze silie, va ruotuo ketau la michielie, süsie a nu kemezhie di Kalvari ki vo. U kemezhie kide a khrie shi, a kejo pete va a tsüshü, a ruopfü shüphra tsüshü a tsü Kalvari ki. Tsie a pete Jisu tsüwate, a cie puo bu a kediu chüte, tsie a ruopfü Kalvari U tsali nunu, uko taze kerüsuo, Niepuu kerüsuo nu vorkeshü la nuo pezie we. Ukepenuopfü uko khrie di, uko bu tsümhie di nu se di, puo die phrükelie tei puo chüliekezhü la, Kepenuopfü pezie, mu uko rei pete mevilie zhükecü pele di u nei ba we. U kemengutho puo liro, u kehou, u council, mu u kehou tsüphrümia pete bu Ketholeshüu si pevi mu Ketholeshüu gei tha chü se chükecü, süsü u kemengu kezhatho puo. Mu sü ze di uko Bible study, Bible conference hauha chü vorliecie, thie va va sorou te, pandemic teiu nu va puo chülie moketa zo moliro uko teicie thenie voketa teiki sü chü sedeshü mu haidi vorlie zhükecü. Mu themia rei kramia lie zhükecü, uko Ketholeshü sikecü mu si morosuokecü nunyü hau rei krapar liekezhü la, Ukepenuopfü thezie thawe. Puotei hanu uko keze di, Kepenuopfü theziekecü tei puo ba la nyü. Siro, uko kikru kro puo rünu kemo, süsü rei ze kese ba, kevi rei hake zo shierei siro a sikecü uko hanu vorkeba, ketsa nu rei kenie me, peso cha puo me, peso cha cross. Uko lukia kinu vor bakecü süko shierei, kitiekinu, kesiakecü chüketa la nunu u kitiekinu la va laketa süsü rei ba. Uko kesi pevi se mo lievi, morei si moto rei lievi derei, keze di thepie mesi zhükecü kikru süko la rei chakeshü chütuo we. Therieu nu uko Kepenuopfü thezieshü puotei hau la siro kikru u pie mesi zhükecüko la rei, kekhro chashü mu uko tsie session thelau ba voketuoko la isi di keze di mechü kecha chülietuo mu. Kekhrie Kepenuopfü n pezie thor we, hieko bu puotei kevi hau ngulie di, tsie shierei la vor di n mhodzü nu ba lakelie la n pezie. Niepuu hieko n die pfhüphrü mu si pesü morosuokecü nunyü hau ha rei no pie hieko tsüshüzhükecüko la n pezie we. Hieko rakeshü kemhie di no puoteiko rei chü kemeneshü. Puoteiko bu rei vi chü mhie di nu se di hieko bu hieko nei di kehou vorlie zhükecüko la n pezie we. Tsie vor di kehou thela hau ha rei tso laliete. Hieko mhathoko hai di chü la zie no n thuo japie se di mhatho mhachü peteko gei rei khashücie. Siro hieko Niepuu hieko kezemia kro puo Niepuu, u ba tsolie mo di tuo laketa kitiekinu, kecünya la kesiekezhü la nunu tuoketa süko rüli rei le shüya we. Niepuu no n thuo uko rei ngumezhiecie. Uko thepie kemesi ze kese keba n zo shierei, no Niepuu uko ze bakecü uko bu rei si di n geinunu rülikelie süsü rei chücie. Niepuu siro no n thuo thenu thu kepeluo süsü khapie se di, thenu suokezhü kikruko rei pete tsücie. Di uko bu n geinunu kethepfu rei ngulie, mu thenu keluo süsü rei ngukelie süsü chü thienyü. Hieko puotei hanu zo shierei Niepuu keze di, Hagai leshü hauha phrüla votuo lo, no n thuo hieko kepethau shierei khruohishülie. Puo geinunu Niepuu no n die se vor hieko petsoshüzhükecü kemhie di, tsie teiu nu zo shierei Niepuu no n thuo puo se di, Niepuu hieko rüchü lashü. Mu no hieko bu kedipuo rünyünyü ba shi, kedipuo si morosuo ba shi, Niepuu no süsü pie puo nou shüshü di, puo bu kie pie se di hieko va chüshüliekevi n theja khashü thienyü. Hieko mhatho chü sa voketuo pete mho Niepuu chüliecie di, kethezie kha n tsü di Jisu Khrista za nu chashü we. Amen. Uko tsie va Hagai thuthe 2 khuso 10 nunu vo di 23 thela ketso keze di phrükecü süsü chü latuo. Hagai thuthe 2 khuso 10 nunu vo di 23. Uko screen gei rei khashü ba, nieko Bible kebamia u thuo kehoupuorei medzilie rei vi, uko keze di hauha pete kemetha di phrüketuo we. Kerhiekeshü mu phrakeshü. Darius kedi chükelie cie kenie cie, khrü 9-u zha 24 nhie, Jihova die Hagai siedzekesiu geinu vor di sie, Krodiko Jihovae puya, mha kekhaketuo la zievoko ketsoliecie. Mhanu mia puoe puo pfhenei tie nunu chü kemesakewa themuo dze setuo, mu puo pfhe se vo niekhrüda morei ga morei khubezu morei tier morei kecüca kehoupuorei nyüwata ro, süu mesau tuo me? Sitse zievokoe puo die kela di sie, Mo. Sitse Hagai sie, Mhanu nieko mia puoe kesiamo biecü la mesa mota di vo mha hako bie, siliro süu mesa mo tatuo me? Sitse zievoko puo die kela di, Uwe, süu mesa motatuo. Sitse Hagai sie, Süla a mhodzü ki themia hako mu seyie hako sükemhiete, Jihovae siya. Mu uko dzie mhatho pete, siro uko mha khakeshüko rei mesa mote. Derei thie yawi nu, mha kikecü puo vortuo shi leliecie. Jihova rüsuoki nu ketsie puo pie puo mho sekewa mhodzü, kimhie di no puo zhau chü ga? Mia puoe mha kemejü mepfü keba nu vor ru süu ker zota. Mia puoe lieki nunu zu 50 pietuo vor ru mepfü zota. Ae nieko vüshü, mu nie mhatho chükelie pete nu kepeka khu, siro prüpie vashü, sirei nieko rürei a ki vorlie mo, Jihovae siya. Süla thie yawi nu, khrü thepfüu zha 24-u leliecie. Jihova rüsuokiu mvüdze dzekeshü teisozhau leliecie. Puo tsie huo tsie rei chüu nu ba zoluo me? Khubeu, chiedebou, turaü, mu olive bou tsie rei puo si vülie mo zo me? Thie yawi nu a japie nie tsütuo. Ukepenuopfü Zerubabel ki phrakeshü. Thekhrüu nu zha 24 nhie Jihova die Hagai ki la vor, Zerubabel, Juda nu ang ki pushücie, süu pukecü, Ae teiko mu kijüu shükenieshütuo üzie, sidi kedibako chü kelhouwatuo. Ae seyieko kediba kekuoko pekawatuo, sidi kerüba gei mu süko gei tuoyakezhako chü kelhouwatuo, sidi kerüko mu uko seketuoko tetsutatuo. Themia kehoupuorei u zemia zhiecha geinu tetsutatuo. Krodiko Jihovae puya, sünhie ae n zelietuo, hei Zerubabel, a kituou Shealtiel nuou, Jihovae puya, sidi n chüpie zasi dziekha puo mhiewatuo. Kekreilamonyü a n kedalie te ru, krodiko Jihovae siya. Niepuu bu japie se di puo die phrükeshü tsüko mho gei shü thienyü. Tsie teiu nu uko mia die tsali puo rünyülietuo. Okay, good afternoon. To have a session after lunch is always difficult. Tsükele sie, kehou lakecü uko la puo kere nyiya. It's difficult both for the hearers and also for us who speaks. Diekepu la zo shierei, kerünyümia la zo shierei puo kere nyitaya. I won't be surprised if some of you would doze off during the session. Hieko mia huomia zeta zo shierei a ngo philie lho. But the golden rule in many of the seminars that we have is that even if you sleep, at least don't snore so that it doesn't disturb others. Derei medziyakezha puo liro, nie nietho zeta zo shierei, mekhrota hiecie kecü sü medziya. I hope you're not yet tired of hearing my voice also. Nieko a die pu rünyü, nieko nieta mo lo nhie. I've been speaking since yesterday. A ndu nunu die pu thate. I was telling my friends during lunch, I said, "I feel I have given everything. I don't know what else to speak." Mhachükeba teiki a zeko ki pu ba, a leketuoko pete pu tsiwate mu kedipuo pu satuo ga isi di le ba. A story is told of a village evangelist. Rünamia puo, zhapu kechümia puo dze pukecü hamhie. And he was invited to speak in a church in the city. Puo bu vor di, nadi puo nunu zhapu chükecü hamhie. You know, in a village, just introduction is half an hour. Rüna nu liro puo sedeu bavüdo tie puo süsü putaya. Once I was speaking in one village, I spoke for 45 minutes. All the elders were complaining. They said, "What did you didn't speak anything?" A thiedzü va puo rüna nu, va puo zhapu chükecü nu minute 45 puta mu phichümiako süsü no kedipuo la tsüde zie di pu mo ga isi di süsü pete panyate. So this village evangelist was invited to speak in a city. Süla rüna numia evangelist hauha vo di rüna kezha puo nu zhapu chükecü. And in some of the city church, in city, they give you just half an hour exactly to speak. Rünakezha nuko liro, town nuko liro, puotei bavüdo tie puo mesüzie u tsü motaya zhapu chükecü nu. Like in my church, they always speak, they ask us to speak only 25 minutes. A kehou nu liro, minute 25 puo die pukecü, sikecü leya. But this village evangelist didn't know about that. He started preaching. Süla rüna nu vorkecü evangelist hauha liro sü si mo di diepu sedevü. When he started preaching, the congregation were praying in their heart, "Lord, inspire the speaker." U puo diepu sede mu kerünyümiako liro, Niepuu bu puo heshünukecü süsü u kecha chü bata. But this evangelist starts preaching and preaching. Derei themia hauha liro diepu tha zota. Half an hour is just introduction. Bavüdo tie puo ro puo sedeu chükelie zo. 1 hour, he's not finishing. Bavüdo puo te derei pu tsilie mo lo. 1.5 hour, he's just in the last point. Bavüdo puo di puo tie süsü, thela tsa tie süsü, pu tha lo. Then the congregation start praying. Sitse mechü süsü vor kehoukebako kecha chü la bate. "Lord, inspire the preacher." Niepuu puo bu tuotacie kecü, puo bu puotei tsitacie kecü te. I hope you're not too tired to listen to my voice. Nieko a diepu rünyü sa voketuo, nieko nie thorta mo nhie. We'll continue with the meditation from God's word. Uko Niepuu die nu le mu medo keba süsü chü la votuo we. And since this is the last session, hauha puo thela keta la, I want to express my gratitude to the committee who've invited me to this conference. A hau committee a kiekeshü sü peziekecü süsü pushüya we. Thank you so much for this opportunity. Nieko a bu vor zhapu chüliekecü puotei khakeshü la nieko pezie thor we. I want to thank all of you who've come for this conference. Siro nieko vorkelieko pete peziekecü süsü rei puya. It's easy for preachers when we have attentive audience like you. Diekepumia la kerünyümia u hie chü di rünyü keba sü, diekepumia la rüya. I also want to thank the committee and the organizers for the kind hospitality. Committee-u shierei siro mha mezakeshüko nieko peso menuo sekeshü la nieko pezie ho. The place that I stay and also the food and all the care that you have given to me. A keba chü shierei kecükekrie shierei siro nieko a meza mezhükeshü süko pete la nieko pezie. I used to say this. A hikecü puya. I've traveled all over the country. A u seyieu nu thechülu kia ki rüve vowate. And preach in almost many states in this country, in India. Mu state kekreikecü pete khrieko nu u zhapu chüwate. I also have traveled different parts of the world. Mu a kijüu nu shierei se kekreikecü kekra nu vowate. But when it comes to hospitality, derei vor di mia pesokecüu nu mehoshüta liro, no one can beat the Nagas. Miapuorei Nagamia tso penuo mo ikecü sü leya. They are the best in hospitality. Mia pesokecü nu kevithoko te. So that's why both me and my wife always look forward when we come to Nagaland, because the hospitality would be first class. Süla a mu a kinumia hienie Nagaland nu vorkecü süsü pfhe kelho baya. We don't get such love, care, and hospitality any parts of the world if you have traveled. Kekhrie morei u pesokecü mhakipuorei thechü kekreira haikecü tuo mokecü süsü ngu. So thank you very much. Nieko pezie thor we. That's why whenever I come to Nagaland, süla a Nagaland nu vorkecü mecie, my wife will always warn me, "Don't eat too much." A kinumia ro, no mhacü pekra thor ba hie lo isi di a ki pu baya. So, yeah, but thank you. I've really enjoyed my stay and this ministry. Nieko pezie we, a ba a nei seliete mu nieko a peso keshü la nieko pezie we. I pray and hope that this will not be the last time, but we'll continue to meet and continue to bless one another. A kecha mu a kemengu sü hau pie se di puo thela chülie lho mecie, derei uko vorketuo teiko nu rei kepero la vo tuo we. So we'll turn to Haggai chapter 2, verses 10 till the end of that chapter. Uko Haggai thuthe 2 sü khuso 10 nu puo thela ketso süsü uko sünu lhalie di keze mehotuo. You've already read this passage just now. Nieko chükinu phrüliete. So you'll see this passage, there are three sections in this passage. Hauha nu uko phrükeshü süsü kezapie se chüliekevi süsü ba. So verses 10 to 14 is one section. 10 nu 14 pie bu puo chükecü. Verses 15 to 19 is another section. 15 nu 19 pie puo bu puo chü lakecü. And verses 20 till 23 is the third section. Mu 20 nunu 23 sü pie puo bu seu chükecü. So we'll meditate, we'll look at each section. Uko peteko puo puo di mehotuo mu sidi le medokecü süsü chütuo we. This morning before lunch, we close with that thought that we have a living hope. Tsiedo uko mhacüketa mhodzü uko pie puo thela chükeshü liro uko kemerü rheiketuo kemerü puo bakecü süsü kepulie. As Christians, as we look at history, history is exciting for us. Khristamia la we themia dzeu mehokeshü süsü mha u kemerü bakecü, u nou mehe sekecü, vie puo kecü süsü le. History is not leading to nowhere. Themia dzeu we mha ra puorei, mha kemetho puo nu vota zhükecü sünu mo. History is not cyclic. Morei, themia dzeu we haidi metu keba, ta hi bakecü sikecü vie rübei mo. But history is leading us into the destination. Derei Khristamia la liro, themia dzeu, thedzeu liro uko, mha u nou kemvü puo nu va vozhükecü süsü we. And God is at work. Mu Ukepenuopfü mhachü ba. That's why it's exciting when you read the book of Revelation. Süla nunu Pesikeshü leshü phrükeshü teiki u nou mehetaya. You could see God is at work. Ukepenuopfü mhachüzhükecü ngukecü la. Where He's shaking the nations. Puo seyieko kenie shü bakecü. Where He is causing this cosmic movement. Sidi teikijü nu mha keba süko sü kenie shü bakecü süsü. God is directing this history. Ukepenuopfü themia dzeu, thedzeu süsü puo puotho meza mezhü mu sü meza bakecü ngutuo. And all of us are looking forward to that new heaven and the new earth. Mu uko rei pete teikesa mu kijü kesau süsü va vozhü we. And because we have this hope, u kemerü hau bakecü la, there is reason for us to live today. Uko thie ikecü sü lhouliekevi, puoca kenei kelhou puo lhoulie vite we. I like that beautiful song that says, "Because He live, it's worth the living because He live." Puo rhei keba la nunu a kelhou puoca neite ikecü tsali hauha u nei se. Then God reminded the people of Israel that time. Ukepenuopfü puo themia Israelko ki pu lashüshükecü liro. He said, "As a people with that hope, themia u kemerü sikecü bakecümia, how do you live then? Kimhie di lhou morosuo ga? If you have that living hope, n kemerü, rheiketuo kemerü sü bata ro kimhie di lhou morosuo ga? The hope of a new heaven and a new earth. Teikesa puo mu kijü kesa puo kemerü sü baketa süsü kimhie morosuo ga? How do you conduct yourself in this world?" No thie kijü nu bakecü sünu n kelhou kimhie di lhoushü morosuo ga? Just because you know that this life on earth now is temporary, tsie kijü nu uko bakecü hau kechachie la mokecü sü sikelie nu, it doesn't mean that you will live the way you want. No süsü, süla di nu sü di n tho medo chü di lhoulie vite ikecü mo. Because you know that you'll meet God as a judge. Derei no Kepenuopfü süsü khunhie puo n capi chüketuo sü sikecü la. God reminded them in this passage. Ukepenuopfü sü hanunu uko rüchükeba süsü chüwe. You are to live with the fear of the Lord. Kepenuopfü khrüprei nunu lhoushü morosuokecü süsü ngulie. And you are called to live a holy life. Mu uko bu kemesa kelhou puo lhoushü morosuokecü la uko kieliete we. Because you have that blessed hope, u kemerü sü, theja kemerü sü baketa la, you're asked to call to live a holy life. Uko bu kemesa kelhou lhoushü morosuokecü. If you read in verse 11 and 12, khuso 11 mu 12 phrüshü liro, God was asking the priests, Kepenuopfü zievoko ketsokecü sü ngulie. The experts in the law. Thezho tsatie kesithokote. He said, "If someone carries consecrated meat in the fold of their garment," and mia puoe puo pfhenei tie nunu sü mhachü kemesakewa themo süko sü dze vütuo liro, and that fold touches some bread or stew, sidi sü liro vo di nu se di kecüca morei süko nyüwa liro, some wine, olive oil, or other food, ga shierei morei tier shierei süko sü nyüwa liro, does it become consecrated? Süko sü mesa mota mo me? The priests answered, they said, "No." Ukoe pukecü si mo isi. Just because you carry a holy meat Themo kemesa puo pietuokecü la nunu. And that touch some parts, maybe oil or anything. Sü pie vo di mha kekrei tier nuko mha kekrei huo nyü kewa süsü chü Does everything that it touch become holy? Süko nyükeshü süko pete mesalie vituo me, mesatatuo me? And the priest answered, "Yeah, no, it doesn't become holy." Zievokoe pukecü süsü mo, süko süla di mesalie kenjü isi. One commentator said these words. Ketholeshü ca va sayakezhamia puoe pukecü. He said, "Holiness is not transferable." Mesakecü süsü kedilieketuo, keyielieketuo vie mo isi. Just because you touch a holy man of God, it doesn't make you holy. No vo di themia kemesamia puo nyükeshü la no mesaliete ikecü sü chülie kenjü. Just because you come into a holy place, it doesn't make you holy. No kemesa chü puo nu vorlieketa la mesatakecü sü chülie kenjü. He said, "Holiness is not transferable." Mesa, kemesa ikecü hauha kediliekevi, morei keyieliekevi, sikecü vie mo. Then God, through Haggai, asked a second question. Haggai tie nunu, Kepenuopfü Haggai tie nunu sü ketso lakecü puo liro. He said, "If a person defiled by contact with dead body," Mia puoe kesia mo nunu sü nyükecü nunu puo perhuwa liro. Touches one of these things, does it become defiled? Sükoe la vo di mha kekrei nyüwa liro sü puo mesa mote me, isi di ketso lashü. And the priest answered, "Yes." Puoe pukecü, zievoko pu lakecü uwe isi. It become defiled. Sü mesa mote. In other words, it means impurity is transferable. Puocau liro mesa kemo süe keyie votaya. So why did God ask this question? Kedipuo la Kepenuopfü hako ketso ba ga? He want to remind the people Puoe puo themiako bu si kenyü la nunu. He said, "This nation and all of the work of their hands and sacrifice are unclean." Can you say it again? This nation, Oh, seyie hau. The people of Israel during that time, Israelmiako. They were unclean. Uko mesa mote. The fact that they were punished into exile to Babylon. Uko bu mia ra voketa, uko kitamia chü di ta voketa süsü. It is because of their sin. Uko kephouma la nunu. As a punishment to their sin, they were defeated by Nebuchadnezzar. Uko kephouma la nunu Nebuchadnezzar bu uko penyükewa süsü chü. And they were sent to Babylon. Bu uko ketse pese Babilon nu shüwa. So on their return back, Uko la vorkelieu nu. As they built the temple, Sidi uko rüsuokiu chükecü nu. God was telling them Ukepenuopfü uko ki hauha pu ba. That you remain unclean. Nieko tsierei mesa mo ba zo ikecü. And the message that God want to give his people, Mu Kepenuopfü puo themiako bu sinyükecü liro hauha. He want to remind them Puo uko ki pukecü uko. That just because you have built this temple, Nieko vor di rüsuoki hau chükelie la nunu. It doesn't make you clean. Nieko mesaliete ikecü ba mo. It doesn't make you holy. Nieko mesaliete ikecü süsü mo. And God is calling his people for a life of transformation. Derei Kepenuopfü uko bu thenu kedi toukeshü sikecü kelhou puo kie bakecü ngulie we. The God of the Bible Ketholeshü nu Kepenuopfü we is a God who take holiness seriously. Puoe kemesa hauha thetho chü di mehoyakezha, seyakezha puo. In the Old Testament, Ketholeshü Keweu nu, through Moses, God said, "Be ye holy because I am holy." Mosa ki pukecü, nieko mesaliecie, a mesakecü kemhie di isi. In the New Testament, through Peter, Ketholeshü Kesau nu liro Pitor ki nunu pukecü. Peter, writing to the scattered Christian, he said, "Be ye holy because I am holy." Cüretuoketa Khristamiako ki pukecü, nieko mesaliecie, a mesakezha mhie isi. So God was calling his people. Süla Ukepenuopfü puo themiako He was challenging his people. Puo themiako chiekecü süsü. He said, "Just building the temple Nieko rüsuokiu chükelie la nunu is not enough." Sü tso mo. He said, "I'm interested with your life." Derei a nieko kelhou süsü a nunyüya. He said, "As this temple stand, Rüsuokiu thaliete. I want you to renew your life. A nieko bu nieko kelhou süsü chü kesalie nyüya. I want to see transformation in your life. Thenou rüdi toulieketa süsü, a süsü ngunyüya. I want you to repent from your sin. Nieko kephouma nunu süsü rüdikelie süsü That you will not continue to live an unholy life. Mesa kemo kelhou sünu lhou si tuo molieketuo. In the preaching of Jeremiah, Jeremia pukecü nu. It's known as the temple preaching, temple sermons. Puo temple sermon isikecü nu. It was there that Jeremiah said to his people, he said that you are living a corrupted life. Sünu Jeremia pukecü nieko mesa kemo süsü kelhou sikecü puo lhou ba le. You are living a sinful life. Nieko kephouma kelhou lhou ba le. And yet you will come to the temple and offer sacrifice. Derei nieko süsü rüsuoki nu vor di nieko ruosuoko süko sü khashü ba. He said, your hands are filled with blood. Nieko dzie süsü thezie da ba. You are guilty. Nieko jo ba. And your sacrifice means nothing to God. Mu nieko ruosuoko süsü puoca puorei jü. I think it's in that passage that Jeremiah reminded the people. Mu sikecü nu Jeremia puo themiako ki pukecü, kekhro lashükecü. He said that you are using the temple of God as a den of robbers. Nieko Kepenuopfü rüsuokiu pie se di kerügumia ki puo chü bate isi. During the time of Jeremiah, Jeremia teiki, these robbers who would rob on these roads, kerügumiako liro chüdi chako nu, chapfü chako nu mha rügulietuo. After they finish to rob, sidi rügulieta liro, and steal, mha rügulieta liro, they would run away and hide in caves. Uko sidi vo di nu sidi kecie kiko nu rüshülie. For few days. Sidi puotei hor, zha hor rüshü batatuo. Till the people stop searching for them. Themiako u pfhükecü sü teta kemo chie. Or looking for them. Morei uko meho tuokecü, uko pfhü tuokecü sü And then after that, they'll come out. Mu sita liro uko la partatuo, tsita liro. And Jeremiah said, you are using the temple of God as the den of robbers. Mu nieko süsü Kepenuopfü rüsuokiu pie se di kerügumiako rüshü ki puo chü bate isi. He said that you are committing all the sins in your life and then come to the temple and hide yourself. Nieko kephouma doniko chü isi di chü ba sidi nu se di rüsuokiu nu vor ba. And Jesus was quoting those words from Jeremiah in the New Testament. He said, you are using my temple as a den of robbers. Mu Jisue Jeremia die pukeshü süko sü Ketholeshü Kesau nu puoe süko pu pie se di nieko a rüsuoki hau pie se di kerügu ki puo chü bate isi. You're using this temple just to hide your sin. Nieko rüsuoki hau pie se di nieko kephouma kevieketuo ki puo rübei chükeba zo. You hide your corruption. Nieko mesa kemoko süko sü kevieketuo la. To hide your evil deeds. Nieko mha kesuo kechüko kevieketuo la. So God, through Haggai, mu süla Haggai tie nunu Kepenuopfü, he said, when you build this new temple, nieko rüsuoki kesa hau chükelie nu, I don't want you to use this new temple as a den of robbers. Nieko bu hau pie se di kerügumia mha keviekecü ki puo chükecü sü chünyü mo. So he said, repent from your sin. Süla nunu nieko kephouma nunu thenou kediliecie. He said, just because you have this temple, it doesn't make you holy. Nieko rüsuoki hau ngulieketa la nieko mesatakecü süsü mo we. I remember a few years back when Chandrababu Naidu was the chief minister. Teicie huo voketa teiki, Chandrababu Naidu süsü chief minister chükeba ki. He made a very interesting observation. Puo mha puo u nei sekecü puo pushü. That time Andhra Pradesh was a new state. Andhra Pradesh liro state kesa puo chülie. And they are struggling with the economy of the state. Mu uko vor di uko economy sünu sü chüre se ba. But Chandrababu Naidu made a statement. He said that while the state we are struggling with economy, Naidu hau liro uko chief minister liro uko re sekecü teiu nu. But he said, when I go to the temples, puoe pukecü a rüsuoki nu vokecü sie, there's so much money in the temple. Vo rüsuoki nu sükiraka kekra ba we isi. He said, I know from where, who has given that money to the temple. Mu kirapuo nu vor ba shi, sümia khashü ba shi a si ba. He said, most of the money that has gone to the temple are the money they have stolen from the state. Mu sükiraka kekra rüsuoki nu vo bakecü kekra süsü sorkari sükiraka nunu vor ba isi. So God called his people as they build the temple. Ukepenuopfü puo themiako ki pukecü süsü, nieko rüsuoki hau chükelie nu. He said, "Turn away from your sin. Nieko kephouma nunu rüreiliecie. Be ye holy because I am holy." Mesaliecie, a mesakecü kemhie. The temple cannot make you holy. Rüsuokiu we nieko chü kemesalie kenjü. It's only when you turn to me and change your life Derei nieko rürei a ki vorkelie nunu, thenu rüdiliekevi rübei zo. that God can change us. Mu Kepenuopfü nieko uko chü kedishülievi we. Be holy because I am holy. Mesalie khie, kekreilamonyü a mesakecü la. Paul writing to the Christians in Rome. Paul-e Rome nu Khristamiako ki thukeshü nu. In Romans chapter 12, verses 1 and 2. Thuthe 12 khuso 1 mu 2 nu. He said, "Be ye transformed." Yeah. Okay. Nieko rüdiliecie. Do not be conformed with the pattern of this world, but be ye transformed by the renewing of the mind. Kijüu zho mhieta hie derei thenu sü rüdikelie nunu nieko rüdikeshü chüliecie. If you follow Jesus Christ, if you follow the God of the Bible who is holy, you cannot live a life which is not transformed. Jisu Khrista siedzi chü, morei Ketholeshü nu Kepenuopfüu siedzi chükecü süsü medzita liro u kelhou hauha rüdi molie kenjü. I remember in one New Year's Eve, New Year zhü khuzhü puo. We heard one person singing that song, "I'm a new creation, I'm a brand new man, all things have passed away, I'm born again." Mia puo tsali chükecü a themia kesa puo te, keweko vote, a tsie mia sa, a themia kesa chüte idi tsali chükecü sü rükra ba. And he was singing very loudly. Mu puo sü keli peto setuo. So some of the believers, they thought that he has changed. Mu süla mia huomia lekecü puo rüdi kethota mecie idi le ba. He must have experienced new birth in his life. Puo süsü kelhou kesa süsü puo kelhou nu ngulieta mecie isituo. So they start following that voice and went towards that person. Uko süla thepfhe sü siemedzi di puo sie pie vo. But to their surprise, Derei uko kede thekecü liro, they found him singing, "I'm a new creation." Puo süsü a themia kesa chüte we di keliketuo süsü. To their surprise, they found this man fully drunk. Uko ngukelieu liro themia hauha meze setuo di ngukelie süsü chü. And singing, "I'm a new creation." Mu puoe a themia kesa chüte we idi kelituo. A story is told of Saint Augustine. Augustine süsü dze pukecü puo hamhie. He was a great man of God, a great writer. Puo Kepenuopfü themia, miavimia puo mu leshü kethu nu rei kevi semia puo. But before he was converted, Derei puo thenu kedikelie mhodzü, he lived a wayward life, a reckless life. Puo kelhou se di doni chükecü kelhou puo lhou vor. He was indulged in all the evil things and the sinful things that we can name off. Puo suokecüko, phoumakecüko, uko süko sü pete süsü chü di lhou vor. He was involved in theft, he was involved in adultery, in all the sins that we can name. Puo mhargukecü rei chü, pie chükecü rei chü, mu suokecü süko puliekevi khie süko sü chü vor. And in all those years, his mother would be praying for him. Derei puotei süko pete nu puo zuopfü puo la cha baya. Till one fine day, this young man heard the message and was converted. Mu puo süsü khunhie puo puorei dieliekevi süsü silie di nu se di rüdikelie chü. After his conversion, the story goes like this. It seems that one evening he went for a walk. Puo rüdikelie sie khuzhü puo süsü chatuo vokezhü teiki. And as he was walking in that evening, Puo thevatie süsü chatuo vokezhü teiki, he heard a voice of a woman calling his name. Miapfü puo, puo siezate nu puo kiekecü süsü puo süsü si. But he pretend not to hear and did not respond to her call. Puo süpfü pfhekhoshü mo sikemo khrawa di puo sidi tuozhü. This woman was so angry with Augustine. Thenu hapfü puo nei mo thorta sidi puo Augustine gei puo nei mo seta. She came running to him. Puo ta puo ki vor di nu se. And then tapped on his back. Puo sie puo kepfhüshü di nu. She said, "Augustine, don't you know me? Augustine, no a si mote me? I'm the woman that you slept with one month back." No khrüpuo voketa ki puo ze zhükewapfü a, isi di puo ki vor. And Augustine looked at her with surprise. Augustine-e puo ngo di, puo meho di, puo vatho di. And this woman was even upset and surprised. "How don't you know me?" Thenu hapfü liro no kimhie di a silie ga ikecü süsü. And then Augustine asked this question, "Which Augustine are you talking?" No Augustine kiu pu ba ga isi di puo ketso. Oh, she said, "The Augustine I met one month back." A Augustine süsü khrüpuo voketa teiki Augustine ze kesekecüu le. Then Augustine respond. Augustine-e pu lakecü. He said, "Oh, that Augustine is already dead. This is a new Augustine." Augustine khrüpuo voketa teiki ze kesekecü sü siate ho, Augustine kesa, themia kesa puo chüte ho isi. Can that be our testimony? Süsü pie uko zhapu chülie vituo me? The day before we accept Jesus Christ and the day after we accept Jesus Christ. Jisu Khrista pie u kelakelie chüliekecü mhodzü mu puo sie hanie ha kekreicü. Like Paul said, "If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come." Paul-e pukecü mia puo Khrista nu tuota ro süsü themia kesa chüte, keweu jüte isi. The call for holiness. Uko kemesa kekie hauha liro. That God can change us. Ukepenuopfü uko chü kedishülie vi we. God can transform us. Uko chü pevishülie vi we, chü pekreishülie vi we. As a people with that living hope, Mu süla u kemerü sü nyiketa themia chüketa la. We cannot live as people without hope. U kemerü kejümia kemhie di lhoutuolie kenjüte. The people without hope can live with that life, will say, "Eat, drink, and merry." U kemerü kejümia la we And make merry. Khe uko cü mu krie di uko nei se ba khe idi lhoutuolie vi. For today we die. Kekreilamonyü uko siaketa ze thie. But as people of hope, Derei u kemerü nyiketa themiako la we. We are called to live a holy life, a transformed life. Uko bu kemesa kelhou, rüdilieketa kelhou puo lhoushü morosuokecü ngulie we. And many times when we think holiness, Uko kemesa hauha puotei kekra nu lekeshü. We think only when we come to the church we can become holy. Kehouki nu vorkelie sü nunu mesaliekevi zo nhie idi letaya. But as people of hope, Derei u kemerü kenyimia chüketa themia. We practice holiness wherever we are. We süsü kehoura puo zo shierei kemesa süsü kelhou se di lhou morosuote. I always like that story about Moses in the burning bush. Mosa süsü rünuo puo tu bakecü sünu thedze sü a nei se. Moses was tending the sheep of his father-in-law. Puoe süsü puo, uko miau sia zo die. Puo nieu süsü kuoko pfhe keba teiu nu. As a shepherd and as a farmer, he was in his workplace. Puo vor di puo mhatho chü nu, lieciemia chü, süsie tekuo kepfhemia puo chü di puo mhatho chü nu kebau nu. And he saw that burning bush. Puo süsü mi tu baketa, rünuo tu baketa süsü ngu. And God made a very profound statement there. Mu Kepenuopfü sünu die puoca nei sekecü puo, meyie sekecü puo pushü. He said, "Moses, the place that you are standing Mosa, no thakecü chü hauha is a holy ground." Kemesa chü we. You know, we may be anywhere. Uko thechü kehoura puo tuo zo shierei. Moses was in the field tending his sheep. Mosa ro lie nu tuo puo kuoko pfhe tuokecü la. But that is his holy ground. Derei süe puo la thechü kemesa kijü puo te. You can be in the church. Uko vor kehouki nu balie vi. You can be in a mission field. Morei vo di mission field puo nu rei tuolie vi. You can be in a government office. Morei vo di government office puo nu rei balie vi. You can be in the marketplace. Morei vo di theli thechü puo nu rei balie vi. But as children of God, Derei Kepenuopfü nuonuo chüketamiako la we. Wherever we are, Kehoura puo ketuo nu zo shierei. That is our holy ground. Süsü uko la thechü kemesa chüte. That is a holy place. Süsü thechü kemesate. Oh, not only this church is a holy place. Kehouki hauha rübei kemesa chü di leta suo we. Wherever we are Derei uko kehoura puo ketuo nu is a holy place. Süsü uko la thechü kemesate we. So God reminded his people. Süla Ukepenuopfü puo themiako ki pu lakecü. After he talked about hope of the future, U kemerü, siedze kemerü baketa sü pukeshü sie. He said, as you live with this hope, Nieko kemerü hau le di lhoukeshü nu. You are called to live a holy life. Nieko mesa di lhoushü morosuokecü kekie hau khashü we. A transformed life. Rüdikelie kelhou süsü. When we talk about holy and transformed life, Kemesa morei rüdilieketa kelhou hauha pu votuo liro, it doesn't mean a perfect life. None of us are perfect. Süsü vitsikecü sü pu ba mo, miapuorei vitsikecü süsü jü. But it's my prayer that all of you who are attending this conference, Derei a kecha mu kemengu süsü hanu vorkeba peteko, that we will have the desire to live a holy life. Uko mesakecü kelhou süsü, mengukecü kelhou süsü lhoushüketuo we. Every day when we wake up, we'll pray this prayer, "Lord, help me to live a holy life." Uko teisodu sierkelie sünu sü, Niepuu a bu kemesa kelhou lhoushü khekecü pie uko kecha chülie thenyü. Wherever I am, whatever I do, Lord, help me to be holy. Kehou ra puo tuo shierei, mha kehoupuo chü zo shierei, a bu kemesa kelhou süsü lhoushü khe di pie uko kecha chü thenyü. The desire of holiness. Kemesa kelhou sü mengukecü. There's nothing more attractive in this world Kijü nu mhapuorei hau ki zivi mo. than purity and holiness. Mesakecü sü ki mhapuorei sü ki zivi jüjü. In our personal life, U mialiu kelhou nu shierei, wherever we are, kehou ra puo tuo zo shierei, there's nothing that is more attractive than purity and holiness. Mhapuorei mia teshü morei u neikuokecü kemesa kelhou sü ki vikuokecü puorei ba mo we. So in this first section, La vor di uko thie phrükeshü, from verse 10 to 14, 10 nunu 14 sünu, God called his people, Ukepenuopfü puo themiako kiekecü sü ngu. "Be ye holy, because I am holy." Mesaliecie, a mesakecü kemhie. Just because you build the temple, it will not make you holy. Rüsuokiu chülieketa la süla nieko mesate we kecü sü si mo. You need to repent and seek God. Derei thenu kedilie isidi Kepenuopfü pfhüliecie. And God can make you holy. Siliro Kepenuopfü nieko chü kemesashülie vi we. And then verses 15 to 19. Khuso 15 nu 19 ketso. Again, God asked the same question. "Now give careful thoughts to your ways." Ukepenuopfü süsüko ki, co nieko chako lela menuoshücie kecü sü pu lashü. He said, "Examine your life now. Nieko kelhou süsü nieko thuo meho menuoshücie. Since you've started building the temple, examine your life." Nieko rüsuokiu chü la sedekelie nunu nieko thuo nieko kelhou meho la vorshücie isi. Look at the situation of your life. Nieko kedipuo ze kese ba shi süsü mehoshücie. God wants to remind his people. Ukepenuopfü puo themiako bu sinyükecüko ki kekhro lakeshü liro. He said, "Since you have set your priority right, Nieko kerieu bu rie morosuo ikecü sü chüpie puotou lalieketa la. And you have started building this temple, Sidi nieko rüsuokiu chü la zhükecü la. The condition of your life has changed. Nieko kelhou rei süsü krei vota zhü. Before construction of this temple, your harvest was so little. Nieko rüsuokiu chükelie mhodzü nieko lieyie süsü kedo keyo puo zo. But now it has changed. Derei sü rüdite. Before you started giving priority to the temple, when you drink, that thirst was not quenched. Nieko rüsuokiu chü lakelie mhodzü, nieko dzü krie ba zo shierei sü nieko terhü shülie mo. So God reminded his people that when you set your priorities right, I have blessed you. Ukepenuopfü süla nu co nieko kerieu bu rielie ikecü sü chüpie puotou lalieta liro, a japie nieko tsüshütuo ikecü sü. The harvest has been better. Uko lieyie rei krakuote. That's what, if you read in verse 19, this is what God said. Khuso 19 nu hamhie di ngulie. From this day on, I will bless you. Thie yawi nunu a japie nie tsütuo. From the day they have put God first and God at the center of their life, Uko Kepenuopfü bu uko kerieu chü mu uko kelhou nu metsou chü lakelie nhie nunu. And God has blessed them since then. Ukepenuopfü japie uko tsüshütuo kecü pukeshü kemhie di süyawi nunu japie uko tsüshüwe. And the last section of this book, Thelatho, from verse 20 to 23, khuso 20 nunu 23. It was a personal message of God to Zerubbabel, the governor. Ukepenuopfü puothuo hai di Zerubabel ki die puo pu pekreikeshü süsü ngulie. And this is very significant and critical to understand this message. Hauha liro meyie se derei puo si rekecü sikecü puorei ba. Before this, God would speak to the people and the leaders, all of them. Tsie mhodzü liro mechüu ki pukecü süsü chü vor. But from verse 20 onward, God through Haggai give a special message to Zerubbabel. Khuso 20 nunu Kepenuopfü Haggai tie nunu die puo pu pekreipie Zerubabel ki shükecü süsü ngulie. And let me share you about the context why God had to speak directly to Zerubbabel. Ukepenuopfü kedipuo la Zerubabel ki die pu pekrei nyü ta shikecü u kikemhiekecü puo nunu shi sü mehoshükhe. Why he need to give a personal message to Zerubbabel? Kedipuo la di Zerubabel ki mha pu pekrei nyü ta ga? Because Zerubbabel was from the line of David. Kekreilamonyü Zerubabel-e David yie nunu ker. His grandfather was the king of Judah. Puo puotsau liro sü Juda kedi puo chü. He was a king. Puoe kedimia. It was during the reign of his grandfather that they were taken into exile to Babylon. Puo puotsau kedi chükeba teiki uko teze süsü Babilon nu vote. Now Zerubbabel, though he was a descendant from a royal descent, Zerubabel-e kedi yie nunu ker. But because it was under the rule of the Persian Empire, Mu uko liro Persiamia khro baketa la nunu, he could not be a king. Puoe kedi chülie kenjü. He was just appointed as a governor. Puo se governor puo, ang puo kecü sikecü rübei zo. And as someone who's in line, from the line of David, Mia puoe David yie nunu kerkecü mia puo la ro, I think deep in his heart he must be asking, "When will I be a king again?" A kikecü teiki puo kedi chü lalietuo ga idi uthuo u ketso baya mecie. When will God remove the rule of this foreign empire from our land? Then I'll be a king. Kedi kechü teiki puo Kepenuopfü tsie u kekhakeba hakoha howa di hakoha chü di u bu süsü u kedi ngu lalietuo ga idi le baya mecie. He did not want to be a governor forever in his life. Puo süsü ang puo chü si tuo taketuo süsü puo nei lho mecie. As a descendant of David, he wanted to be a king. David yiemia kecü la puorei kedi chü nyü tuotuo. And not only Zerubbabel alone, Derei Zerubabel rübei mo. The nation as a whole, Seyieu pete shierei, they want to be free from the reign of the foreign rule. U kekhakejü, seyie kekrei bu u kekha seketuo sünu shüphrieliekecü sü mengutuo phre zo. So that's why God gave this prophecy to him. Süla Ukepenuopfü hauha prophecy hau khapie se di Zerubabel tsüshüwe. Zerubbabel, don't worry. Zerubabel, n nounyü hiecie. I will overthrow, I will shake the nations. A seyieko kenieshütuo, mu a süko sü chü kelhouwatuo. I will overthrow chariots and the drivers. A süsü süko ker baki keseko süko sü pete chü kelhouwatuo. Horses and the riders will fall. Kerko mu sünu ketuoko süko sü pete tetsutatuo. And God said, "On that day, Mu sünhie sü, I will install you back as a king. A n bu la vor di kedi chüketuo süsü You will be my signet ring. No a dziekha süsü chütuowe. You will be that signet ring." A dziekhau, a ringu süsü chütuowe. A signet ring was like today official stamp of the president. Dziekha hauha liro, kezhatho süsü, themia kezhatho sü zasiute. It was through that signet ring the king would seal, would stamp his authority. Süsü se di nu se di u kekuo süsü vüshüya. And God said to Zerubbabel, "You will be my signet ring." Zerubabel ki pukecü liro, n bu a dziekha süsü chütuowe isi di pushü. And listen to this carefully. Mu hauha keze di mehoshükhe. If you read in Jeremiah chapter 22, Jeremia 22 phrüshü liro, the prophecy of Jeremiah Jeremia prophecy-u liro, against the grandfather of Zerubbabel, Zerubabel puotsau sü petsu di thushü. Jehoiachin. Jehoiachin-u. Jeremiah prophesied and said, "Jehoiachin, you will not be a signet ring anymore." Jeremia Jehoiachin ki pukecü liro, no Kepenuopfü la dziekha chülie lhote isi di pushü. You will be conquered. N penyüwatuo. You will go into exile. No vo mia die chütuo. And the Babylonian will destroy you. Babilonmia n pekawatuo. And now, just after two generations, Thephu kenie sie, God, through Haggai, reversed that prophecy. Ukepenuopfü Haggai geinunu thiedzü pupie kezhü sü pesie la vorshüte. What it was a curse to his grandfather. Puo puotsau gei rüse puo chüketau. God said, "I'll reverse that prophecy." Sü chükedi la pie se di nu se. He said, "I'll make you back that signet ring." A n bu a dzie khachü latuo ikecü süsü chü lashü. I will change that, Zerubbabel. A Zerubabel n geinunu kedi lashütuo ikecü sü. What a beautiful story, isn't it? Thedze hauha kidepuorei u nei shi. That this God, Kepenuopfü hauha, because of the disobedience of the people of Israel, themiako die ze nu thalie moketa la, Israelmiako die ze nu thalie moketa la, he cursed Jehoiachin. Jehoiachin süsü rüsewate. He punished them. Uko siezha khapie se di uko tsüshü. But within two generations, Derei thephu kenie nu sie, he restored them back. Süsü se la vorshüte. He said, "Zerubbabel, I'll restore you back. I'll give you back that authority." Zerubabel, a kekuo süsü se la vorshütuo we isi di. Of course, this did not happen in the lifetime of Zerubbabel. Zerubabel kelhou teiu nu süsü ngu mo. Because this was a prophecy about the birth of Jesus Christ. Kekreilamonyü hauha Jisu Khrista vorketuo sü prophecy puo kecü la. That from the line of Zerubbabel, Derei Zerubabel yieu nunu sü chü vorketuo pushü. A savior will be born. Kelakelie puo vortuo. A king will be born. Kedipuo vortuo. And that happened. If you read the genealogy of both Matthew and Luke, Mathi mu Luke nu Jisu Khrista genealogy sü thukevor nu meho phreshü liro, it is very interesting in these two genealogy. Hanie kenienie mehoshü liro u nei se. Sometimes when we read this genealogy, we can be very confusing. It's very confusing. Hakoha u yiemiako phrü voshü liro hoki puo kevü se sataya. But when you read carefully, Derei menuo di phrüshü liro, you will find in both the genealogy, hanie ha kenienie nu, Mathi mu Luke unie kenienie nu, the link in those genealogy is the name Zerubbabel. It's in both of them. Sünie teshü kesa pie bakecü puo liro Zerubabel kenienie nu ba. And God fulfilled this promise to Zerubbabel Ukepenuopfü Zerubabel ki pukeshü süsü chütsishüwe. When Christ was born. Jisu Khrista penuokevor From the line of Zerubbabel. Zerubabel yieu nunu. And from this story, what do we learn? How do we apply in our life? Thedze hanunu uko kedipuo silie ga, mu kedipuo pie se di u kelhou nu süsü shülie morosuo ga. From this story, one lesson that we can learn Thedze hanunu mhaca puo siliekeviu liro, is that God is a God who can restore us. Ukepenuopfü süsü mhapuo kekrüzhüketa süsü chü kemezhü pie u tsü lashüliekevi Kepenuopfü puo we. From curse to blessing. Rüsekewa puo nunu kedi pie theja chü lashükecü. From destruction to restoration. Penyüwakezha, pekawakecü puo nunu chü pevi lashükecü. God is a God who can reverse the direction of our life. Ukepenuopfü u kelhou a di takezhü süsü chü pesie la pie puotou lashükecü chüliekevi Kepenuopfü puo we. I like what he said in Joel chapter 2, verse 25. Joel thuthe 2 khuso 25 nu pukecü hauha nei se. So I will restore to you the years that the locust has eaten. A süsü kuko bu cüwaketa süsü chü kedi lashütuo we. He said, if you have wasted your life and the locust has eaten those years, No n kelhou pekawata morei kuko bu nu se di süko cüwata liro, I will restore back. A süko sü chü la pie vorshütuo. I will change the direction of your life. A n kelhou süsü chü kedi la pie puo cha keviu nu khashütuo. I'll give you back that authority. A kekuo süsü se la vor n tsüshütuo. I'll make you once again my signet ring. A n bu a dzie khau chü laketuo süsü chüshütuo. Maybe some of us who are listening or who are here in this conference, Uko vor di rünyükebamiako mia huomia la nunu, Maybe you are in that direction of life where you feel as if God is not blessing you anymore. No n hai di vozhükecü n kelhou mehokeshü teiki theja cha nu tuo motakecü mia huomia si ba mecie. You are on the way of destruction. Morei kepeka cha nu vota zhükecü sünu tuolie vi. Or maybe you ask a question in your life, "I've wasted so many years." Morei no n thuo mia huomia u ketsokecü a teicie kekra kemetho chü pekawate idi le balie vi. So many wasted years. Teicie kekra pekawaketa. So many wasted days. Teisozha kekra pekawaketa. But if we repent, Derei thenu kedilie liro, if we obey God, Ukepenuopfü die ze chülie liro, God can even restore those wasted years. Ukepenuopfü pekawaketa süko sü chüpie la vor n tsüshülie vi we. I think all of us can identify with that, isn't it? Uko pete rei süsü ze di, haidi, keperoliekevi süsü ba, kekheliekevi süsü ba mecie. When we look back 5 years back or 10 years back, you said, "I wish I didn't waste those days." Teicie 5 morei 10 voketa teiki a tsüteiki tsi mokecü we idi le balie vi. Sin has eaten up those years. Kephouma bu a teicie kekra cüwate. I was destroying my life. A kelhou hauha bie pesuowate. God can restore that life. Ukepenuopfü süsü chü la pie vor. And if we read the gospel, you could see that plenty, a number of lives have been restored by Jesus. Dieliekevi leshü phrü vor liro, kelhou kekra süsü chü la pie vor shükecü, sikecü kekra ngulie. Like the Samaritan woman. Samariapfü kelhou. She had four failed marriages. Puo süsü puo kiya puo tou mokecü die süsü chü. What a failure, isn't it? Khrieliekemo kelhou puo te. If we have our friends or relatives who have had four failed marriages, we would have given up. U kitiekinumia puo mhanu sü va die puo kiya chüta di khrielie mota liro uko süsü khawata mecie. But in the plan and the scheme of God, God restored her. Derei Ukepenuopfü mharhüu nu, mu puo mhasiu nu, puo thenu süpfü sü, puo kelhou ketso kemhie lashü. To the point that she was the first evangelist as we read the gospel. Mu dieliekeviu nu phrü vo liro hapfü ha zhapu chükecü, keriethopfü puo chüketa süsü ngulie. There's no wasted life. Puo kelhou süsü teicie pekawate ikecü süsü ba mo. There's no broken lives. Morei kelhou tse tsaketa kelhou sikecü ba mo. That God cannot turn upside down. Ukepenuopfü chü lashülie kenjükecü kelhou sikecü puorei ba mo we. That God cannot restore. Ukepenuopfü chü lashülie kevi, chü lalie kenjüketa sikecü puorei ba mo. That God cannot transform. Ukepenuopfü chü kedi lalie kenjükecü kelhou puorei ba mo we. And He is a promise keeping God. Mu puoe puo die pukeshü süsü se baya. He is able. And if there's anyone here who think that you have wasted life, Uko hakia bakecü mia huomia a teicie kekra pekawate idi le ba liro, God can restore those wasted years. Ukepenuopfü teicie süko sü se la n ki vorshülie vi we. If we only return to Him. No rüdi la Kepenuopfü ki vorlie liro. If we only seek His face, No puo zie pfhülie liro. God is a God who can restore us. Ukepenuopfü we, u kelhou chüpie puo tou lashülie vi we. And in closing, Mu thela nu, if you read Ezra chapter 6 verse 14, Ezra thuthe 4 khuso 16 phrüshü liro, from this verse we know that the temple was completed. Rüsuoki chükeba süsü tsilieketa süsü ngutuo. This is what Ezra said. Ezra hamhie di pushü. So the elders of the Jews continued to build. Israelmia phichümiako süsü mhachü bakecü süsü chüzhü zo. And prosper under the preaching of Haggai. Mu Haggai diepuko nunu uko süsü memia mevikelie süsü chü. The prophet and Zechariah. Mu Haggai mu Zechariah, siedzekesiu uko geinunu. They finished building the temple. Uko rüsuokiu chütsilie. According to the command of God. Ukepenuopfü pukeshü kemhie di. As I told in the first session, Uko kehou kerieu nu pukeshü kemhie. Haggai ministered only for 4 months, around 4 months. Haggai thekhrü 4 puo zie puo zhapu chü mo. And under his motivation and ministry, Derei puo themiako heshü mu puo lietho tei hau nunu. And leadership, Mu puo krüta khro nunu. The temple was completed. Rüsuoki süsü chü la tsilie we. Isn't that beautiful? Kide, u nei se die mu. The temple was completed. Rüsuokiu chü tsi lalie. God restored. Mu Ukepenuopfü sidi sü puo tha nu se la vorshü. God strengthened them. Uko chü pekuoshü. God blessed their effort. Theja khapie se di uko mhatho kishü. That they could finish the temple. Sidi uko bu rüsuokiu chü tsi lalie. And as we close today, uko thie puo thela chükecü nu, I believe God has spoken to us. Ukepenuopfü uko rüchükeshü süsü pele we. We started yesterday by those words, "Consider your ways." Uko ndu, nieko chako le menuoshücie ikecü pie se di puo sede chülie. The call to set your priority right. Kerieu bu kerieu chü morosuokecü kekie sü khapie uko tsükeshü süsü kepulie. Where we seek first the kingdom of God. Ukepenuopfü kedi süsü pfhü periekecü. And as we respond with obedience to God, mu sü die ze chü di we sü die ze nu sü gei shükeshüu liro, God can revive our life. God can resurrect our life. Die ze chükeshü geinunu u kelhou chü kesa lashüliekevi, u chü perhei lashüliekevi süsü ngulie. And this morning we saw that we should not compare between the old and the new. Mu uko tsiedo, keweu mu kesau hanie ha pie kemejü suokecü süsü rei kepulie. God encouraged his people and said, "Be strong." Ukepenuopfü puo themiako ki pukecü, nieko metiliecie, thepfuliecie isi. Because I will be with you. Kekreilamonyü a nieko ze baketuo la. And he also showed to them and said, "Be strong and persevere, because you have a glorious future." Mu nieko thepfulie, mu chüse chü zolie, shükie shüyie zolie, kekreilamonyü nieko siedze vithorkecü puo bakecü la. We are a people of hope. Uko u kemerü kenyi themia we. And as a people of hope, mu u kemerü kenyi themia kecü la, we are called to live a holy life. Uko bu mesakecü kelhou süsü lhou nyüya. Because God said, "Be holy, because I am holy." Kekreilamonyü Kepenuopfü pukecü, a mesakezha kemhie di nieko mesaliecie isi. Let our testimony also be like Saint Augustine testimony. Uko Augustine, Saint Augustine zhapu kelhou rei rünyüliete. Since we met Christ, Jisu Khrista ze kesekelie nunu, that old Augustine is dead. Sümhodzü kelhou themiau süsü jüte, siate. This is a new Augustine. Hauha Augustine kesau te we. God is a God who said, "I will bless you." Ukepenuopfü a japie nieko tsüshüketuo Kepenuopfü süsü we. God gave a prophecy to Zerubbabel. Ukepenuopfü prophecy khapie se di Zerubbabel ki pukeshü. Yes, I have punished your grandfather. A n puotsau, siezha khapie se di n puotsau tsüshü. Because of their sin, I have punished them. Uko kephouma la nunu a uko pechüshü. But I'll restore you back. Derei a n ze la vor n tha nu shütuo we. I will bless you. A japie n tsütuo. I'll make you my signet ring once again. A n bu a dzie khau chü di kekuo süsü se latuo we. God can bless even those wasted years. Ukepenuopfü, u teicie kekra pekakewa süko zo shierei puo süko sü chü la pie u tsüshülievi we. And God can restore us. Ukepenuopfü uko chü kesa lashülievi we. Let us close our eyes and pray. Uko mimhielie di nu se di kecha chütuo. Our Father in heaven, we thank you for this time and for your word. We thank you, Lord, for reminding us from your word, for speaking to us in these two days, O Master. I pray for my brothers and sisters who are here, that as they leave this place today, Lord, they'll go back reflecting on your word, Lord, that your Spirit will continue to minister to them. You will continue to touch them, Lord. And if anyone here, Lord, who feel that their life have been wasted, they had wasted years, I pray, Lord, that you will draw them to you, restore them, assure them, Lord, that in you, you can restore back even those wasted years that the locust has eaten. Lord, I pray also, Lord, as we've been reminded, you call us to be holy, O Master. Yes, Lord, as we live in this unholy and this broken world, this fallen world, we are tempted, we slip, we fall, we stumble. But Lord, may you birth in us the desire, the desire of holiness, O God. so that we can reflect your beauty and your glory in our life. Bless each one of us, O God. Transform us, O Master, into the person that you want us to be, O Master. We know that you are a holy God and that you take holiness seriously, O Master. We pray that you will raise people who love, who desire holiness, Lord. I pray for all of us here, Lord Jesus. If there's anyone who's living in sin, who having a habit of sinning, O Master, Father, I pray that you will restore, you will strengthen, you will deliver. And Lord, you will raise these people who have come to this conference to be a holy people, O Master. Lord, that is your desire from us. And Lord, we cannot do on our own strength. We are weak, O Master. But we seek you to give and to strengthen us, to cleanse us, and to make us holy, O Master, through the blood of Jesus Christ. Father, we thank you once again that we could meditate on your word, we could listen from you, O Master. We thank you for blessing each one of us. And as we depart from this place, Lord, may you continue to speak, may you continue to inspire, may you continue to stir our spirit, O Master, and help us, Lord, to honor you wherever we are. Lord, I dedicate and I commit each one of my brothers and sisters to you, O Lord. And in your name, Lord, and with the authority that you give to us as your servants, O Master, I speak blessing upon them. I speak deliverance upon them, Lord. I speak holiness in their life, O Master. I speak restoration in their life, O Master. That they will be blessed, O Master. And that even as they go back home, you will bless their family, you will bless their work, wherever they work, O Master. You will continue to lead them and guide them, Lord. If there's any one of them, Lord, who are in the crossroad of their life, give them the direction, O Master, which way to go. And Father, I pray if there's anyone, Lord, having a burden and a struggle in their life, a battle that they are fighting, O Master, will you give them the strength? Will you give them the victory, O Master? And if there's anyone, Lord, who are in the bondage of anything that is bad and evil, O God, I pray for deliverance. I claim deliverance in their life, O Father. Lord, I pray for breakthroughs in their life. I pray for encouragements in their life, O Master. Thank you, Lord, for hearing our prayers. Thank you, Lord, for your mercy and your grace, O Master. We are what we are, Lord, is just because of your grace. And your grace is sufficient to each one of us, O Master. Thank you, Lord, for hearing our prayer. For in Jesus' name we pray. Amen. Can you just be here for a while? Okay. Yeah. On behalf of the Angami Baptist Church Council, I want to say thank you so much, Brother Techtor. God has brought you to us at the right time. I believe you can recall that our first communication didn't quite work with your schedule, but in God's own providence, He has brought you back. And so we truly believe that God has sent you to us for this Bible conference. This is our sixth, interrupted by the pandemic once, or else we started this 7 years ago. And over the years, we have been so much blessed, and even this time, we have been truly blessed. We have feasted on the Word of God, and it's the desire of the Bible study team, and also my desire personally, that our churches grow in the Word. And thank you so much for bringing the Word to us. As you go back, please take our love and prayers to your family, to your church. And as you said, this certainly will not be the last. Okay. So thank you so much. Uko ba puo pete dzie ta shütuo. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Uko puo thela nu vorliete, mu uko ndu mu thie kepu kevorko nu, mia puo kenie mhanu, uko die kepu tuoketa mhodzü, tsüki ha si kemetsü sa nyü balie. Morei puo bu süki ha pu sashü ro neituo lekecü, ketsokecü, puo kenie ba liro, puotei khapie se di nieko tsüshütuo ho. Süla kehoupuorei puotei selie vi, hanu sikecü ba ro. Pete si kemesa tuolieketa süsü rhiu te ha. U nei we, mha puorei si rhewa mo nhie uko. Bible study team isi di uko, puotei, puketha kemhie di teicie thenie, puo mese uko hauha Bible conference chü vorliete. Bible study teamko cie kebau zo shierei, siro voketa team zo shierei, vi se di uko chatha vorshü. Teicie puotei puo ze di ta baya mu uko ABCC office bearers shierei, boardko shierei pete teicie hau nu tsikecü nu la thate. Mu süla, a tuo kitsatie nunu zo shierei Bible study team nu bakecüko peziekecü süsü pushünyüya. Uko vor bakecüko, va puo nuo pezie zorei sie thashü mo Bible study team nu bakecüko. Uko convener-u te, uko chairman. Nuo pezie, Niepuu bu japie nieko tsüphishücie. Uko shürhei se, uko nou mese mu, mhakechü peteko nu zo shierei metso se di, teicie se, süko uko Bible study, bau shierei Bible conference hauha, meza vorshü, uko pezie thor we. Khedi kehou tsie va, nieko bu hauha pesoshücie di, nieko va sikecü teiki, nieko nei se di, hauha peso vorshü. Nieko pezie hokecü u council sünu pushüya we. Haki ha kepenuo ba uko ca puo nu thepie kere, u council thepie kere, kemesi süko sü pete pie vor di u krü ki puya mu nieko puotei pete nu dojü pie ba di, morosuote le liro nieko nei sie di u council, mhathoko meza pfü mu pieshü vorzhükecüko la nieko pezie ho, pastor mu tsüphrü pete. Bible study team sünu shierei, u council sünu shierei, u kehou ki pushücie, nieko pezie thorkecü. Siro uko kehou tei hau shierei live telecast süsü khashü di vor tsolie kemoko bu zo shierei ketie kenu nunu rei Niepuu die rünyükelieko la, nieko mha hako zo shierei pete mezakeshü la, nieko pezie thorkecü süsü pushüya. Mhapuo rhüshü zo shierei uko kerünyümia vorlie mo liro sü meku tekecü chütaya. Teicie puo sie puo puo di uko Niepuu die kerünyü hauha uko nou memiamia zhükecü sü la u nei thor ba, mu vorketuo teicieko uko hako ki, ha, tsie ki rei kra salieketuo süsü le batuo we. Nieko vor di puotei hanu kepekrokeshü nieko pete peziekecü süsü pushüya. Mu hanu vorkelieko theja krükecü nguliekecü le we. Uko mha kekra uko pfhü kesa lashükecü, mhale kesashü morosuokecü süsü rünyüliete. Mu sünu Niepuu bu uko haidi lhou voketuoko nu, uko chie sa pie se di, puo penuo salie, mu puo pfhü pesü sa mu tie kepukelie kemhie di kemesa kelhou nu zo shierei thetho chü sa di lhou voshü di mia bu uko geinunu rei theja ngu sakelie süsü chücie. Die kepu puo lessonko puo handout süsü chüpie vor ba, puo kedipuo pushü shi süko chü menuo sepie vor bakecü süsü silie süla uko la pra kezhü teiki süsü kezashütuo shie. Süla nieko puo notes-u süsü pie nyü kebamia süsü pie phrelie rei vi ho. Uko keze tsali puo chü lalie isi di thela kecha süsü chülietuo mu, nieko la khorlietuo mo. Tsali khu 42. kechü kecha chülalietuo we. Rüve chüketuomia la shierei chalie, uko pesokeshü kehou hau la rei uko bau shierei chazou nu vor bakecüko uko la chashütuo we. Uko kepethau shierei sodu haki ha, kehou puo nu vo di kehou liro puo rüve chü Shillong nu la votuo. Puo la shierei, puo rüve la shierei, puo ministry la shierei chashü. Mu uko hoho la chalie, isidi Khrista kehou bu nu, ketho dieu nu, memia puo mia kre tsu di chü se chükecü, u kehou puo puo kecü bu sünu thalieketuo la, uko kehouko la rei chashütuo khe, mu u thuo la rei chalie sidi, puo thela chülietuo we, kesidi mechü kecha. Kekhrie Kepenuopfü n pezie we. N pezie thor we o kekhrie Kepenuopfü. N za bu zapuzayie kecü kehou pfükelie chücie. O Niepuu, hieko bu ndu mu thieko puorhi kekreikecü nunu n zapu chü vor die. Niepuu n die kerünyü geinunu hieko bu thenyi nyikelie hauha la rei n pezie we. No japie se di vorkelie pete tsüshü, tsü pekra phishücie. Hieko bu sidi n die mengukecü hauha bu rei kra saliekevi, keterhü kemerü chü saliekevi, pfhü pesu sakecü, phrü pesu sakecü, mu sidi sikelie süko sü pie se di die ze nu lhoushükecü, n ngukemezhie khapie se di hieko tsüshücie. Hieko kepethau Techdor la shierei cha lashüya. Puo zhapu puo vor di hieko donu zhapu chükeshü la n pezie we. No n theja vikecü süsü khapie puo tsücie. Puo rüveko nu shierei puo khruohishü. Siro vo di n zhapu chü satuo kebako nu zo shierei puo khruohishü. Siro sidi puo bu vorketuo teiko nu shierei shürhoshü rei di n za la nunu, n zhapu la nunu puo bu puo hie chü di Niepuu zhapu chü sa voliekevi süsü chüshücie di n ki chaya. Niepuu siro hieko, Niepuu Khedi Baptist kehou hau la rei chashüya, kehou hau la n pezie we, uko puotei pete nu uko nei sie di, n la nu chüliekeviu nu chü, isidi Niepuu hi zo vorzhü, uko shürhei rei chü penyishücie, uko cie va kehou hau rei pesoshü, Niepuu no, Niepuu merei keshü, ngukemo merei chükeshü pete bu rei Niepuu n geinunu theja ngulie di, thenu kemvü süsü ngulie di, n la nu kecü süsü le di Niepuu n thezie mu, u neiliekevi süsü chüshücie. Mha kevi chükeshü peteko no n thuo ja phipie u tsüshü di u bu vorketuoko nu shierei Niepuu n kinunu kevi keshürho, u shürho shürhei rei süko sürei se di n zhapu chü sa vocie. Kehou hau nu pastor shierei, puo ze di lietho chükeba pastoral team shierei, deaconsko zo shierei, kehou krütamiako peteko zo shierei, tsüphrü puo puo kecü shierei khapie n peleshüya. Kehou hauha bu Niepuu hieko la nunu zhapu kehou puo chü volieketuo mu chü si balieketuo no n thuo n theja rei khashü. Siro Niepuu hie tie Niepuu hie council la zo shierei hie kehou puo puo kecü, kehou 110 keze di council chükeba peteko la chashüya. Hieko bu n ketho dieu nunu meti thalie vikecü, kekreilamonyü mhakipuorei hieko n ketho dieu gei thalie liro kekrütalie kenjü zo. Süla hieko bu n ketho die hau pie se di hieko medze chülie. Mha kehoupuo, mele kehoupuo vor di hieko he zo shierei, hieko bu n dieu gei thalie vikecü hauha si pesu di, hau geinu chü se chü di n zhapu chü voliekevi n theja khashücie. Hieko Niepuu, hieko nei di, Niepuu kehou vorliete, no puotei kekreikecüko nu ja phipie hieko tsükeshü la n pezie we, hieko tsie hai di Niepuu, hieko mhathoko tsilie di, tuo la se di cha hieko thetse nu votuo, rüve chüketuomia zo shierei, u pekru ze vo u kitiekinu tsoshücie, haki ha kebako zo shierei no ja pie tsücie, hieko bu kehou ra puo vo zo shierei Niepuu, n nuneu bu hieko ze si tuolie, mu Niepuu hieko bu n kepelemia chü, n nuonuo chü, n zhapumia chü di hieko mese nu lhou pevi phreshükeliemia chücie. Kethezie khapie n tsü di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashü we. Amen. Peteko pezie ho, peteko vi se di, la volie lo.